Үөһээ Бүлүү улууһугар Бүлүү бөлөх хаан бастакы Вилюй көрдүүр-быыһыыр этэрээт өссө 5 сыл анараа өттүгэр тэриллибитэ. Биэс үлэһиттээх тэрилтэ Үөһээ Бүлүүгэ эрэ буолбакка, ыаллыы сытар улуустарга эмиэ бары ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түгэнигэр бииргэ үлэлэһэн кэллэ. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ 30 сыллаах үбүлүөйүгэр түбэһиннэрэ, итиэннэ Вилюй көрдүүр-быыһыыр этэрээт 5 сыллаах үлэтин бэлиэтээн, Саха Республикатыгар быыһыыр сулууспа начальнигын бастакы солбуйааччыта Василий Тарскай бастыҥ үлэһиттэргэ «Служба спасения Якутии» диэн анал түөскэ кэтэр бэлиэлэри туттартаата. Маны сэргэ эһиил икки мэндиэмэннээх саҥа хонтуора дьиэтэ тутуллан, үлэҕэ киирэрэ былааннанарын эттэ. Манна эбии туспа хараас тутуллан, тэрилтэ эбии техникаларынан хааччыллыаҕа. Онуттан бу 5 сылтан итэҕэһэ үлэлээбит биһи быыһааччыларбытыгар анал сулууспа знактардарын туттардыбыт. Вот оттон бу Үөһээ Бүлүүгэ бу быыһыыр этэрээт үлэтин түмүгүн этэр буоллаххыттан бу сылларга балайда элбэх бу нэһилиэнньэни араҥаччылааһыҥҥа уонна хэрэтэр үлэни ыытарга элбэх үлэни ыыттылар. Вот. Ол түмүгэр оттон бу статистиканы ылан көрөр буоллахпытына, бу сүтэр уонна бу чрезвычайный происшествиелар, чрезвычайный ситуациялар динамика быһыытынан аччыы тураллар. Сылтан сыл аайы уугу түһүү аччыыр урукку сылларга ити балай да улахан инэ элбэх сыыппара буолар этэ. Вот онтон биир хаама үчүгэй диэн онтон биһи инни куруук бу улуус баһылыга Владимир Семенович Поскачин куруук бэйэтэ бу поддержкалыыр. Ол курдук бу хараманнай 5 сыллааҕыта тэриллиэхпититтэн бу бүгүҥҥү турар бу зданиебытыгар биэрэн онно билигин үлэлээн кэллилэр. Баһыл тухары онтон билиим ыланы быйылгы дьылга саҥа туох бөһүөлэк бэйэтигэр икки этээстээх эмиэ саҥа дьиэ хонтуора дьиэтэ тутулла турар. Инникитин гаражтаах буолуохтаах, онон иккис мэндиэмэнэ бүтэн манаһаас итиннэ үлэҕэ киириэхтээх. Онон ото ити Владимир Семеновичка куруук маннык көрө-истэ сылдьарыгар эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Оны бу уоттар чахчы даҕаны бар уопуттаах уоттар. Ол курдук бу бүгүн чахчы да үөрүүлээх күн буолла. Бу көргү курдук знак спасателя именно служба спасения Якутии диэн үчүгэй үчүгэй знагы награда аҕалан туттардылар. Бу первый заместитель кэлэн. Онно бу уолаттарга чахчы даҕаны бу үлэлэрэ үлэлэригэр өссө үрдүк таһымнаахтык, өрүкүлүүлээхтик үлэлииллэригэр оттон бэйэтэ эмиэ туһунан биир стимул буолар буоллаҕа холобура. Онно уолаттар сылын аайы аттестация баран, үөрэнэн, сылтан сыл аайы бэйэлэрин сайыннаран иһэллэр. Профориентационный да өттүнэн, профессионализм да өттүнэн холобура. Уонна буоллаҕына араас профилактическай үлэлэргэ элбэхтик үлэлиибит холобура нэһилиэнньэҕэ. Инньэ гынан буолаттан араас быһылааннар таххыылара билигин аҕыйаан иһэр. Онуттан эмиэ бу үлэлэр эбиллиилэрэ эмиэ туһалаах буолар холобура. Нэһилиэнньэ эмиэ билэр, көрөр, элбэххэ үөрэнэр. Онуттан уолаттар аҥардас көрдөөһүҥҥэ, туохха буолбакка, бу норуоту кытта үлэлииргэ мэлдьи бэлэмнэр. Онтон араас быһылааннар таҕыстахтарына барытыгар баран үлэлииргэ бэлэм сылдьаллар холобура. Аны элбэхтик билиҥҥи туругунан ити үлэлэрэ хаста бу 5 сыл түмүгүнэн көрдөххө Роскосмос иин өттүгэр үрдээх элбэх үлэни ыыттылар. Уоттар холобура. Онно бу элбэх үлэни ыытан холобура бу биһи Хахабыт сиригэр бу фрагменнары ыллаһыппаттарын диэн хомуллуутугар иҥин элбэх үлэлэр бараллар. Да служба спасения бу именно бу манна Вилюйский регион диҥэ бу үөһэ Бүлүүгэ тэриллэн чахчы даҕаны бу 5 сыл иһигэр бэйэтин көрдөрдө. Оны инники өттүгэр хайдыытыгар элбэх хайысхалар бааллар. Ол курдук оттон билиҥҥи туругунан бу биһиги административное здание тутулла турар. Туох төһүрдээ үчүгүйдик. Улахан улахан баарҕай дьиэ оҥоһуллар. Уонна оттон инники өттүгэр күһүҥҥэ дылы өссө хатаннаҕына барыта үчүгэйдик бу бюджет барыта табыллан, барыта үчүгэй барыта табылыннаҕына гаражтанан полностью база барыта оҥоһуллуохтаах. Оччоҕуна эһиил күһүн барыта бу базалаах, толору хааччылыылаах тэрилтэ өссө күүскэ үлэлиирдии бэлэм. Оччоҕуна өссө үлэһиккит эмиэ биллэр буолаайахсана. Онто ити базата барыта тутуллан, туох баар административное здание барыта оҥоһуллан, барыта эппиэттиир буоллаҕына, дьон ахсаана эбиэхтээхтэр. Холобура, бу манна кэлэ сылдьаннар госкомитет үлэһиттэрэ буоллун, бу служба спасения начальнига да буоллун, бу да буоллун, барытын итинник этиилээх сылдьаллар. Холобура, биһи өттүттэн эмиэ итини барытын көрдөрдөхпүтүнэ, базабытын улаатыннардахпытына, инники өттүгэр маннык үлэлэр барыахтара диэн. Оны билиҥҥи өттүнэн бу биһи службабыт государство бюджетное учреждение буолбута. Ол курдук буолан оттон араас хайысхаларга үлэлэргэ эмиэ үлэлиир кыахтанар холобура.